Wb los nyob rau saum roob saum no thaij pom lawv lub zos li no kuj pom tsis tau tseeb thiab. Wb mam li mus nyob rau theem pem toj pem thiaj li pom lawv lub zos na. Qhov no nyob rau lawv lub zos Huaib Huaim, lawv lub zos Hmoob cav txam lawv los, cov Hmoob xoom coob yog cov Hmoob lawv los tom lub zos Naj Moos, Dej Nyab nyob rau sab tom uas lawv lub zos Paj Npwaj ze sab Paj Npwaj sab tod los. Hnub no ntuj los nag kawg li hnub no. Lawv lub zos cav xam zoo no na, cov tsev ntsuab vog no ces yog tag nrho. Txij li nram cov tsev kaus cov Hmoob nyob nyob ntawd rau ib suam ntawd rau sab nrad ces yog Nplog lawm xwb na. Ho pem no ces yog Hmoob. Cov Hmoob los nyob qhov no, txhua niaj txhua zaus yog yus tuaj pom hauv xov tooj los yog pom hauv YouTube xwb. Tab sis niaj hnub tam sim no kiag tuaj txog kiag lawm, tuaj pom kiag lawv lub zos no nyob rau lub zos Huaib Huaim, moos Vias Thoos na, kheem Npaus Lis Kham Xais. Sawv daws nyob tau kuj qhov lom zem los kuj lom zem, ho tus muaj liaj muaj teb muaj av nyob los yeej ho tsis lom zem thiab, ho muaj tau zoo khwv nyiaj thiab na. Lawv yeej ua kev sib tshaib sib tshaws rau hauv no lawm, ua dej rau sawv daws haus. Peb coj nej mus ncig saib li no xwb, mam coj nej rov qab mus nyob rau sab puag tim lub tsev dawb dawb uas zoo nkaus lub tiaj puag tim no mam nyob sab tim no thaij tuaj. Nej thiaj li nrog peb pom na, thiaj li zoo seb zoo nkauj li cas nej thiaj li nrog peb sawv daws pom na. Ntawm no yog ib tug vauv los yog ib tug yawm yij na, yog cov Hmoob nyob rau lub zos Huaib Huaim no, nws yog cov cav xam los tom lub zos Naj Moov los, Naj Moov los yom. Kuv yuav nrog koj kwv tham ob peb los no tias nej cov Hmoob raug cav xam tod los nyob qhov no ne, kam noj kev haus nej, nej tseem ua dab tsi xwb tam sim no? Peb los nram no ces kuj los ces lawv kuj qhov kas lawv kuj tuaj pab rau peb pais ua tej niag yug qaib os yug os thiab ua tej ntawd xwb ces kuj tias tsis tau muaj liaj muaj teb ua li. Nej tseem tsis tau muaj liaj muaj teb ua, tej lawv twb cav xam me ntsis rau nej ib leeg ib nyuag qho lawm thiab yom. Ces lawv yug nej no yog ib lub hli no, ib khoj khua ib tsev neeg no ces yog 1 lab no yom. Qhov lawv yug peb no ces lawv yug tau neeg ib tug neeg cov neeg laus ces 260,000 tej ntawd, ho me nyuam yaus yus 140,000 ntawd ces muab laij tias yus coob ces yus kuj tau ntau ho yus tsawg kuj tias. Nyob ntawm tsev neeg tau coob, tsev neeg coob tsev neeg ntau yom. No tom ntej no yog thaum lawv tsis cav xam, lawv tsis yug yus lawm no ces kawg yus mam li mus nrhiav yus noj yus haus xwb los? Lawv, raws li lawv tus pheem no lawv tias kom yus txawj ua a xij ces yus mam li nyob li tej neeg hauv nroog nrhiav noj nrhiav haus li tej neeg hauv nroog na yom. Ho yog yus nyob li tej toj siab ua liaj ua teb ntawd ces lawv yuav tsis muaj tej liaj tej teb ntawd yus ua noj lawm. Niaj hnub tam sim no nej los nyob rau lub zos no thaum lawv tseem yug no ces nej tsis tau muaj liaj muaj teb ua, nej tseem nyob xwb thiab los? Peb tseem nyob xwb, nyob ces tsis muaj dab tsi ua ces niaj hnub nyob, cov tias txawj ua no lawv kuj mus ua tas, yus tsis txawj ces niaj hnub nyob ntawd xwb. Ua li nej pom koj, tiv cai ntawm koj, koj puas xam tias kom ua luag tsoom hlob lawv muaj liaj muaj teb qhov twg zoo caw sawv daws mus, koj puas tseem mus thiab? Yog tias lawv muaj liaj muaj teb qhov twg tias xav kom yus mus ua no kuj tseem xav tias tsoom hlob lawv nrhiav tau ces kuj xav tau tej qho ntawd yus thiaj li tias muaj a nas khuv tom ntej thiab. Ok, yog li ntawd ces zoo siab na. Peb mam muab tso rau hauv no thaij tso no peb mam li sib qhia seb muaj nyob qhov twg peb mam li sib coj mus ua dua yom. Ok, ntawd ua tsaug na. Qhov ntawm no yog peb cov kwv tij neej tsa uas peb los nyob qhov no, cov diav no na. Cov diav no yog cov diav uas lawv nchuav nyob rau ntawm lub zos no los kuj muaj thiab, nchuav rau lwm qhov los kuj muaj, xom nrau lawv nchuav, lawv los ua a xij nim no nchuav cov diav no na. Cov diav, peb cov diav hais zaub no na. Tej rab uas loj loj thiab zoo nkauj li no na, lawv nchuav ntawm no xwb.